Apa naminum nalle? Bembe itu. Minum jaji. Samara' palukka bembea anrinni, pokokna kujagaka anrinni iya. Patanna, patanna. Iya, nanti kau carana nih. Iya, di. Hah? Sanamo, sanamo, nakke pangatur, nakke pangatur injo nampa patanna. Jari, naik, naik antama ngalle anu. Kamu rua topi ko to. Kamu rua. Iya, Pak, nakke, Pak. Masa nakke nusuro ampa nakke, Bos? Ikau riolo nakke dallekang. Nakke pantang, nakke pantang mai. Oh, iya. Iya. Tuh, gengere. Nai' ko kontu? Nakke ma'na. Uno. Anu mena kupijaki di, Daeng. Oh, kau ma'na? Iya. Iya, rompai. Eh, deh. Sauna ngareng. Sau iya, Daeng. Eh, gassing-gassing sikiddi rong. Eh, deh, deh. Ya. Pak. Ini yang pertama ya. Ngapa naminum nalle? Bembe itu. Minum jaji. Apa naminum? Lagi. Bembe kita. Kau mana lagi di bos kan? Minum. Minum. Iyo. Jangan lepasan. Lepasin aja deh. Ih. Pasang. Balasi minum. Minum aja. Minum. Ini ulangi. Ya, anne minne. Lontaju pui. A'doe' makinne. Ngapa lompo, ngapa lompo kamma antu? Ih, assami. Injo mo nakke deh. Keria? Injo mo nakke. Na nupabali apa kamu nubaluka? Pabali ci. Uno. Siapa be? Palianne dua beji kodong. Iha. Dua beji? Iya, pasami. Iya, memang. Taruh. Kujempol konne seng anak buah. Re, re, poreko, poreko seng, poreko seng. Ero jeke bunting inne. Sasana deh, udah le baji batena ngalle bembe, sura se buntingi bembe. Iya, kan. Kayak kan tuh becci, anu nantu beda tuh pajana tuh. Kayak gitu, grup pajana. Oh. Poreko seng, kujempol ko. Pore, pore. Iya, mau baluka intu pabali chip. Hah? Pabalimi chip kau. Kabusu. Kabusu. Siapa baliang ini? Sanu intu. Hah? Kan nulle bawa anu intu. Nulle bawa mana anjo? Ya, tejo ko, oi. Malam pertama sitampe do kan. Tejo. Pertama. Tejo. Tejo jadde. Siapa ini? Jangan na benengku nakke tinra. Iya, Pak, sudah mi, ya? Sudah mi, sudah mi, yo. Erang mi tipa, leppa-leppa tanah. Erang mi tipa, erang mi, erang mi. Oke. Ya, Kurang taji tu. A'doe' maki inne. Ngapa lompo, ngapa lompo kamma antu? Ih. Asam. Injo nakke deh. Jadi ya? Injo nakke. Nah, lupa balik apa kamu dulu? Balik ki. Siapa dia? Kalian ada di.